Hello guys, welcome to my channel. Bersama Agung di sini. Ya di sini. Mau di mana lagi ya? Sekarang kita akan unboxing barang terkeren seabad ini. Ini. Nah, ini adalah laser keyboard di sini. Ayo kita lihat di mana. Di depan ini ada tulisan laser project keyboard. Di sana tulisan laser project keyboard. Di sana tulisan keyboard. Laser tulis ini nih. Kardusnya. Ini kardusnya. Di sini ada tulisan smartphone, tablet PC, desktop PC, video game konsol. Ya, terus di sini ada tulisan Android 4.0 dan letter. Terus di sini ada iOS 4.0 and letter win. Terus ini ada tulisan Windows XP dan letter BlackBerry 10. Di sini kosong, ini kosong. Terus di sini ada feature dan lain-lain bla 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 bla. Baterainya 700 mAh. Terus di sini ada lah. Kita buka sekarang. Sekarang kita akan buka. Sekarang kita akan unboxing saja. Oke. Ini barangnya. Kita buka. Saya ini beli di toko Lazada. Memang sangat bagus, kualitasnya juga keren. Apa ada yang kita singkirkan dulu ini. Di sini ada manual book. Bla bla bla. Sini. Terus di sini ada kabel USB adapter charger. Kita akan ini ke laser keyboardnya. Wah, kita akan membuka ini. Wow, bunyinya wah, keren. Udah. Wah, keren sekali. Kita singkirin dulu ini. Oke, kita singkirin ini. Laser keyboard ini harganya lihat aja di link deskripsi, pasti saya akan
bagi. Tenang, ini laser keyboard segini keren. Wow. Oke. Keren sekali. Kita akan mencobanya. Kita akan mencoba untuk di komputer ya. Kita nyalain dulu. Sekarang kita akan mencoba laser projection keyboard ini dengan laptop. Oke, kita nyalain dulu sampai bunyi pip baru. Nah, udah kan, dengar kan? Oke. Habis itu ini my laptop. Geser dulu sebentar, geser. Nah, di sini kita nyalain dulu. Kita nyalain Bluetooth ini. Lasernya udah nyala Bluetooth. Oke. Kita nyalain Bluetooth dulu. Ini. Terus pencet ini Bluetooth. 2,000 years later, 6.5 hours later, a few inches later, day 2, day 3, day 4, a few moments later. Supaya terang, kita matiin dulu. Kan tunggu sebentar, ingat remote jaringannya sini. Ini tadi nyala belum? Ini tadi ini
ini udah itu. Habis itu cek ini ada connecting. Ayo kita coba. Oke, kita keluar, terus kita pakai Microsoft Word. Tunggu nah. Ayo kita coba. Tunggu deh, gedein dulu tulisannya. Gedein dulu supaya kelihatan di kamera. Oke. 40 ya. Oke. Kita coba. A G U N G. Boom. Oh, salah, sorry. Prasetyo. Sorry, pencet. Kita mencet enter, terus kita coba ini bisa matiin itu nggak sih? Nggak bisa. Coba kita pencet dulu yang ini. Wow, mati. Lihat gak? Keren, perfect. Oke guys, itu percobaan lumayan lah, lumayan responsif. Pertama kami coba Afung G-U-N pedas. Lumayan lah, lumayan responsif. Keyboard ini lumayan responsif, tapi kadang-kadang tidak mendeteksi. Kayak tulis tadi Agung jadi Afung, padahal nulisnya Agung. Nah, disitulah kurang responsif. Ini mungkin buat pamer boleh lah, bisa boleh dibawa kemana-mana, tapi agak ribet soalnya tempat keyboardnya harus di tempat yang datar, jadi nggak bisa di tempat yang bergunung-gunung kayak di spray. Baterainya juga lumayan. Oke, sekian, stay out.